Kua haere atu a Hakaraia Wilson ki Karepōnia i Amerika ki te aruaru i tōna moemoeā kia whai wāhi ia ki te UFC. I whakamoa e ia tōna hoariri whakamutunga engari āe rānei kua tata ia ki te whakatutukihanga o tōna moemoeā? Anei rā a Harata Brown. Ko te whana ki te mātenga. I raru ai te hoariri. I whara taku waewae, i haere atu au ki te whiwhi taku surgery mo taku, mo taku pona, mo taku turi. Nō reira he, ia, kua roa te wā e kore au e, e whawhai, nā reira e hīkaka ana te ngākau ki te, a kua hoki. Hakaraia comes in at 185.5. E toru marama te uri o Ngāti Whakaue o Tūhoe e noho ana ki California whai muri i tana whakawhiti ki te MMA ringarapa mai te mamau Parīhi, ā, e whai hua ana tērā whakawhitinga. I hainatia au i tētahi, i tētahi contract o Iridium Sports Agency, ā, i whakapā mai rātou ki a au i a au e noho ana ki Aotearoa. Ko te tūmanako kia uru atu ki te UFC ā tōna wā, engari i tēnei wā tonu kei te whawhai ki ngā, ki ngā pō whawhai huri noa i California. Ā, ko tērā whawhai hei te Aperira te whakatīnanatanga o āna moemoeā MMA. Ka uru atu au ki taku pro debut and ko te, ko te tūmanako mō tēnei tau, mō te tau e whai ake nei, ka, ka whawhai āhua whitu e waru pea ngā whawhai i ngā tau e, e heke mai nei. Tēnei mea te mamau, i tupu ake ki Rotorua, inā rā he kaimamau hoki tana pāpā. Taku aro ki taku whānau, Ā, ki taku tuahine, ki taku pāpā, ki ōku, ā, ki taku whānau katoa. Āe, ā, mō rātou te take. Mō nāianei, he whakangungu, he whakaharatau te mahi i tēnei uri Māori e 24 ngā tau e whai nei i ōna moemoeā. Hārata Brown, Te Karere. Pū, kia kaha koe e te uri o Ngāti Whakaue.